Quiero que busque su Biblia. En Primera de Juan, capítulo 2, versos 15 al 17. Let us go into the book of 1 John 2, 15 through 17. Voy a leer Nueva Traducción Viviente. And I'm reading New Living Translation. Y el título del mensaje And the title of the message es el siguiente. is the following. El año de la buena voluntad de Dios es voluntario. The year of goodwill is voluntary. Se lo voy a repetir. El año de la buena voluntad de Dios The year of goodwill es voluntario. is voluntary. O sea, estamos en el año de la buena voluntad de Dios. So we are in the year of goodwill. ¿Cuántos lo creen? How many believe this? Pero recuerda que siempre es voluntario. But remember, it is always voluntary. Amén. Dice así la Escritura. No amen a este mundo ni las cosas que les ofrece, Do not love this world or the things that it offers you. Porque cuando aman al mundo no tienen el amor del Padre en ustedes. For when you love the world, you do not have the love of the Father in you. Pues el mundo solo ofrece un intenso deseo por el placer físico, For the world offers only an intense desire for physical pleasure, un deseo insaciable por todo lo que vemos an insatiable desire for everything we see, y el orgullo de nuestros logros y posesiones. and pride in our accomplishments and possessions. Nada de eso proviene del Padre, And none of this comes from the Father, sino que viene del mundo. but comes from the world. Y este mundo se acaba junto con todo lo que la gente tanto desea. And this world ends along with everything that people want so much. Pero el que hace lo que a Dios le agrada vivirá para siempre. But he who does what pleases God will live forever. Otra versión dice el que hace la voluntad de Dios. Or he that does the will of God. Y hacer la voluntad de Dios And to do the will of God es hacer lo que a Él le agrada. is to do what pleases him. Ese siempre vivirá para siempre. And those will always live forever. Puede tomar asiento. Amén. Ok. Quiero hablarles sobre la voluntad de Dios So I want to speak to you about the will of God y por qué es importante que conozca su voluntad. and why it's important for you to know his will. Si usted no lo sabía, Just in case you didn't know, los recursos de Dios, the resources of God, el poder de Dios, the power of God, están destinados it is destined y comprometidos and it is committed solo donde su voluntad está siendo establecida. only where his will is being established. Dios solo tiene compromiso God only has a commitment con su voluntad. with his will. Él financia su voluntad. He finances his will. Si salimos fuera de su voluntad, But if we come out of his will, nos toca a nosotros trabajar con eso. and then we have to deal with it O ourselves. sea, Dios solo tiene pacto So God only has a pact y tiene compromiso and has a commitment con todo lo que está contenido with everything that is contained en su voluntad. within his will. Lo que está fuera de su voluntad, Everything that is out of his Él no will, tiene compromiso con eso. he doesn't have a commitment with that. Por eso es que es importante que nosotros nos ocupemos That's why it's important for us to occupy de ourselves descubrir la voluntad de Dios en cada área de nuestra vida. of discovering the will of God in every area of our lives. Dios siempre tiene algo que decir God always has something to say para cada aspecto y área de tu vida. for every aspect and area of your life. Dios nunca permanece mudo He never remains mute o en silencio or in silence en algún área de tu vida. in an area of your life. No importa So it doesn't matter el área de tu vida what area of your con la que life estés lidiando, that you are dealing with, Dios tiene algo que decir. God has something to say. El asunto es este. But the issue is El this. asunto es si yo quiero escuchar lo que Dios tiene que decir The issue is if I want to hear what he has o to voy a say ignorar lo que Dios tiene que decir. or if I'm going to ignore what he's saying. Pero tienes que saber But you have to know que la mano de Dios, that the hand of God, la bendición de Dios, the blessings of el God, poder de Dios, the power of la God, gracia de Dios, the grace of el God, bienestar de Dios, the well-being of God, solo está destinado it is only destined a lo que se llama la voluntad de Él.
to what is called His will, lo que está contenido en su voluntad, what is contained within His will, Él es responsable de eso. He is responsible for Por that. eso es que nuestra mayor preocupación That is why our greatest worry, debe ser it should be, si estoy caminando en su voluntad. if I'm walking in His will. Porque si estoy caminando en su voluntad, Because if I'm walking in His will, está garantizado que su brazo me acompaña, it is guaranteed that His hand will accompany que sus me, recursos me acompañan, that His resources accompany que me, no voy a quedar huérfano that I will not be an orphan, ni desamparado, or I will not be left out, sino que la mano de mi Padre but that the hand of my God, estará conmigo it will be with me todos los días de mi vida. every day of my life. Si todos los días de mi vida And so if every day of my life yo aprendo a caminar en su voluntad I learn to walk in His will, y amo caminar en su and I voluntad, love to walk in His will, entonces para nosotros and then for us, no es una opción it's not an option ignorar to ignore la voz de Dios the voice of God en cada área de mi vida, in every area of my life. sino que debe ser But it should be tener un interés particular to have a particular de interest conocer of knowing el corazón de Dios sobre cualquier cosa en mi vida. the heart of God in everything in my life. Hay gente que ignora la voluntad de Dios en un área de su vida. There are people that ignore the will of God in an area of their lives. Lo ignoran porque creen que pueden sacarle a Dios lo mejor They ignore it because they want to bring out the best of God, estando fuera de su voluntad. but they're outside of His will. Hay gente que cree que puede extraerle a Dios Some people believe that they can extract from God bendiciones, blessings, favor, favor, gracia, grace, y aún así and even there, estar fuera de la voluntad de Dios. be outside of His will. Hay gente que cree que Dios se contenta con algunas cositas que hacemos para Él, There are people that think that God becomes pleased with little things that we do for Him, cuando realmente lo que contenta a Dios but what truly pleases God es un corazón de un hijo rendido totalmente a su voluntad. is the heart of a child totally surrendered to His will. Por eso es que Jesús dijo en una ocasión, That is why Jesus said on an el que me occasion, ama, those that love me, ese hace lo que yo digo. those do what I say. O sea, el que hace la voluntad de Dios, Those that do the will of God, ese ama a Dios. He loves God. En español, And so in Spanish, el lenguaje de amor de Dios God's love language es la obediencia. is obedience. Demostramos amor a Dios cuando lo obedecemos. We demonstrate God's love when we obey Him. Lo que pasa es que hemos creído que la obediencia es punitiva, But we believe that obedience is punitive. que es a causa de un miedo a un castigo. That is because we're afraid of being punished. Nuestra obediencia no es por miedo a un castigo, But our obedience is not because we're afraid of being punished. es por la conciencia de la naturaleza que llevo por dentro. It's because of the conscience of the nature that I carry. Yo me obligo a obedecer la voz de Dios I make myself obey God's porque voice conozco que mi naturaleza me es contraria. because I realize that my nature is contrary. Me obligo a obedecer a Dios I obligate myself to obey aunque no me God, haga sentido, even though it doesn't make aunque sense no lo entienda, or I don't understand it, porque estoy consciente because I am aware de que su voz that His voice, es conveniente a mi vida. it is convenient ¿Alguien to me my está life. entendiendo? Es conveniente. It's convenient. Muchachos, se me fue el monitor. Entonces es importante And so it's important entender for us to que understand la obediencia a Dios that God, the obedience to God, es algo lo cual yo muero todos los días a mi propia voluntad, it is something where I die to my own will every day, pero no es una obediencia angustiada. but it is not an obedience that anguishes me. No es una obediencia angustiada, It's not an obedience that anguishes es una me. obediencia valiente. It is a brave obedience. Significa que puede ser que yo sepa que tengo que hacer algo, So I may know that I have to do something, puede que sea difícil, and maybe it's difficult, pero una vez yo estoy seguro que es Dios, but once I'm sure that it is God, tengo que activar el elemento de la fe I have to activate my faith para actuar de acuerdo a lo que Él me está diciendo, so that I can act in regards to what He's porque tengo asking. conciencia que es lo más conveniente. Because I'm aware that it's the most convenient. Entonces la fe me hace actuar valientemente. So faith makes me act bravely. Por supuesto que mi humanidad se preocupa, And yes, in my humanness, I am worried, pero me obligo. but I obligate myself. Dije que me obligo. I obligate Dios no me myself. obliga. God does not obligate Yo me me. obligo. I obligate Se, myself. se lo voy a repetir. Yo me obligo I obligate a myself hacer lo que Él me pide, to do what He's asking. porque yo sé Because I know que si yo hago lo que quiero, if I do what I want to no do, voy a actuar de la mejor manera para beneficio mío. I will not act in the best way to get a benefit. Entonces tengo que actuar And so I have to act de la manera que Él dice in the way that He's saying para que yo
pueda estar garantizado so that I may be guaranteed en la bondad de Dios. in God's goodness. ¿Alguien me está entendiendo? Entonces es importante entender eso. So it's important to understand this. La voluntad de Dios God's will, es voluntaria. it is voluntary. Se lo voy a repetir. Gracias. La voluntad de Dios And God's will, es voluntaria. it is voluntary. No estás obligado a obedecerla. You're not obligated to obey. Dios no te obliga. God does not Él obligate nos dio you. libre albedrío. He gave us free Yo will. puedo decidir. And so I can decide, Ahora, la buena voluntad de Dios but God's good will, es voluntaria. it is Tú voluntary. decides participar You decide to o participate no participar. or not to participate. Pero teniendo conciencia de quién es Él, But having an awareness of who He que is, siempre Él es bueno, that He is always good, puede que yo no conozca I may not know su bondad, His goodness. no la he descubierto, I haven't discovered it. pero una vez yo sé que es Dios, But once I know that it's God, me obligo, I obligate myself. yo mismo, I myself me obligo a mí mismo obligate myself. y le digo a mi carne, And I tell my flesh, me haces el favor do me a favor y te sujetas. and subject yourself. Temor, te sujetas. Fear, subject yourself. Angustia, te sujetas. Anguish, subject Porque mi yourself. Señor, Because my Lord, mi Padre, my Father, ha hablado. He has Y spoken. todo lo que Él habla And everything that He speaks es la verdad para mi vida. is the truth for my life. Y la verdad siempre es bendición. And the truth is always a Yo blessing. quiero participar de la buena voluntad de mi Padre. I want to participate of the good will of my Father. Teniendo esa conciencia, And so having this awareness, entonces decido I then can decide participar de su voluntad to participate of His will haciendo lo que Él me pide. by doing what He's Y asking. cuando yo me meto en el ámbito de la voluntad de mi Padre, And so when I go into the atmosphere of the will of my Father, la bendición está garantizada. blessing is guaranteed. Oh, su brazo y su apoyo está garantizado. His hand and His support is No guaranteed. importa lo que vea delante de mí. It doesn't matter what I'm looking at. Todo lo que me ocurra construirá Cristo en mi vida. Everything that occurs will make Christ up in my life. Por eso dice la Escritura That is why Scripture que says aquellos que aman a Dios, that those that love the Lord, todas las cosas everything, obran a bien. they work out for good. Pero la garantía o la evidencia de que amas a Dios But the evidence that you love God es la obediencia. is obedience. Es cuando tú decides ser parte de su voluntad. It's when you decide to be part of His Por will. lo tanto, dice la Escritura, So therefore Scripture a los says, que verdaderamente aman a Dios. those that truly love God, Eso implica a aquellos que verdaderamente han accedido a hacer lo que Él nos pide. this implies those that have really let God do A what He's saying. esos todas las cosas le trabajan For those, everything works para el bienestar de sus vidas. for the good will of their Le lives. trabajan They work para la madurez de Cristo en ellos. for the maturity of Christ Le within them. trabajan para la prosperidad en ellos. It works for prosperity Para in el them, crecimiento en ellos. for their growth, Solo a los que le aman. only to those that love Him. Y los que le aman, And those that love Him, dice la Escritura, Scripture que says, aman su voluntad. they love His will. Aman hacer lo que Él dice. They love to do what He's asking. Ellos están contenidos bajo la protección de la voluntad de Dios. They are contained under the protection of God's will, Donde está garantizado su favor, where His favor is su guaranteed, fuerza, His strength, su provisión, His provision, su cuidado. His care. Está garantizado It is guaranteed cuando estoy metido when I am en inserted la esfera within the de sphere la palabra de mi Padre. of the word of my Father. ¿Alguien dice amén? Por lo tanto, el año de la buena voluntad Therefore, the year of goodwill, es voluntario. it is voluntary. Es voluntario. It is voluntary. Es si quieres. It's if you want, Es si deseas if it's you desire it, entrar to enter en el ámbito, into the atmosphere, en el, yo no sé con el qué sé yo, the I don't know with the you know what, en la atmósfera de su palabra. in the atmosphere of His word, Que nada te importe más that you care for nothing more que la opinión de Dios. than God's own opinion. Alguien me tiene que entender. Que nada te importe más que la opinión de Dios. That you don't care for anything but God's own opinion. Es que fulano, It's that this person, es que fulana, it's that this other person, es que mi amigo, it's that my friend, es que el jefe. it's that my boss. ¿Qué dijo Dios? But what did God say?
Yo no sé, pues empieza por ahí. So start. Empieza preguntándole a tu Señor, Start by asking your Lord, a tu Padre, your Father. porque tu mayor preocupación Because your greatest worry, debe ser it should be estar contenido to be contained en la esfera in the sphere de sus palabras. of all His words. El que está contenido en la esfera de sus palabras, Those that are contained within the sphere of His la words, palabra le produce. the words produce. La palabra siempre le produce, The words will always produce porque estás en la voluntad de Él. because you're in His will. Pero si tú estás fuera de la voluntad de Dios, But if you are outside of His will, entonces tienes que parirlo tú. and then you're going to have to birth it yourself. Y todos sabemos And we all know, que cada vez que nos lanzamos en la misión every time that we try and go into that mission de actuar fuera del ámbito de la voluntad de Dios, of acting outside of God's will, cosechamos el fruto de nuestro esfuerzo. we reap what we have sown in our own effort. Y nunca es bueno. And it is never good. Amén. Por lo tanto, es importante que tú sepas que tienes voluntad. So it's important for you to understand that you have a will. La voluntad es la capacidad de decidir. And the will is the ability to decide O sea, admitiendo o rechazando algo. by admitting or rejecting Tú something. puedes decidir. You can decide. Es más, tú puedes hacer lo que tú quieras. You can do as you please. No estás obligado a hacer nada. You're not obligated to do Dios anything. te dio la capacidad de decidir, de tomar decisiones. God gave you the ability to make decisions. El problema es que no entendemos But the problem is we don't que yo understand puedo tomar las decisiones que yo quiera. that I can take the decisions that I Lo want, que yo no puedo decidir son las consecuencias. but what I can't decide are the consequences. Yo decido qué hacer, I decide what to do, qué actuar, how to act, qué camino tomar, what way to walk, pero las consecuencias no las decido yo. but the consequences are not up to me. Si yo decido hacer esto, esto tiene unas consecuencias predefinidas. If I decide to do one thing, it has consequences that are defined. Por lo tanto, Dios te está diciendo, So therefore, God is saying, tú quieres garantizar consecuencias de bendición, do you want to guarantee consequences of blessing? decide por mis palabras. So then decide for my words. Si tú quieres garantizar consecuencias de maldición, If you want to decide for consequences of curse, decide por las palabras de cualquier otro. then decide for other person's words. Pero todo lo que yo tengo para tu vida But everything that I have for your life, va a producir bendición. it will produce a blessing. Sea que tengas enfermedad, Whether you are sick, sea que estés enfermo, whether you are sick, sea que lo pierdas todo, or that you lose para everything. los que permanecen en la palabra y viven en la palabra de Dios, For those that stand firm within the word of God, todo le obra para bien. everything will work out for Va a good. trabajar en algún momento para tu bendición, It will work for your para blessing, tu crecimiento. for your growth. ¿Eso significa que no me va a pasar nada malo? Does this mean that nothing wrong will Nos happen to pasan me? cosas malas. We all go through Nos difficult enfermamos, times. We get sick, Perdemos cosas, we lose things, se rompen cosas. things that break. Nos pasan cosas malas. Just bad things can Pero happen. para los que aman a Dios But for those that love y the están Lord metidos en su voluntad, and are within His will, todo trabaja para Él. everything will work for De Him. alguna manera u otra, en Dios nada se pierde. One way or another, in God, nothing is lost. Nada se pierde en Dios. Nothing is lost En within el día God. malo, So on that difficult me day, escondo en sus I palabras. can hide in His words. Me escondo, decido esconderme en sus I palabras. decide to hide in His Te lo words repito, en el día malo, in that difficult day, porque me llega el día malo. because you will have difficult A ti days. también te llega el día malo. You will have them. La pregunta es si decido meterme en su voluntad, en sus palabras o no. I decide to go within His word and His will or En not. el día difícil, In that difficult day, decido esconderme en sus palabras, I decide to hide within His en words, su bondad, within His will, en su consuelo. in His goodness. Allí tengo paciencia, There I have patience. allí espero. I wait. Y tarde que temprano, And sooner or later, su bondad viene como el sol en la madrugada, His goodness will come out like the que sun, de cierto que saldrá. that it will surely come out. Él siempre tiene cuidado de aquellos hijos que buscan su voluntad. He always cares for those children that look for His will. Siempre. Always. Hay que tener paciencia. But you have to have patience. Pero su bondad But His goodness trabaja para mí. will always work for me. Su voluntad His goodness trabaja para sus hijos. works for His children. Su bendición His blessing trabaja para sus hijos. works for His Si children. los hijos permanecen en sus palabras, If the children can stay within His words, todo le va a trabajar para bendición. everything will work out towards a blessing. Aunque tengas dolor, Even if you're in pain aunque no lo entiendas, or you don't y understand aunque algo se pierda, or something is lost. en Dios nada se pierde. But in God, nothing is lost.
Nada se pierde Nothing is lost si no construye. if you do not construct. Los hijos de Dios Now the children of que God aman a Dios that truly love y aman God estar en su voluntad, and love to be within His cuando will, pierden algo, when they lose something, hasta la pérdida even in the le loss, construye a Cristo. it constructs Christ. Pero aquel que se sale de la voluntad But those that come outside of His will reniega a Dios and they deny God, y la pérdida le es en maldición. the loss is a curse. ¿Me entiende? Por eso dice la Escritura, That estén is why. agradecidos en todo. Scripture says to be grateful in everything. Tenga un corazón agradecido, Have a heart that is grateful. porque yo hago que todo obre a bien Because I make for all things to work out for para good. los que me aman, For those that love me. aquellos que viven conforme al propósito en el cual fueron llamados. Those that live within the purpose with which they are called. Por lo tanto, And so therefore, si Dios te llamó al ministerio, if God has called you to the ministry, tú puedes decidir otra cosa. you can decide for another thing. Tú puedes decir, no quiero eso. You can decide, I don't want that. Tú puedes decir, eso no me gusta. You can say, I don't like that. Tú puedes decir, eso es muy difícil. Or you can say, it's too difficult. Es que tu vida fue diseñada para ser bendecida ahí. But your life was designed to be blessed there. Si te sales de ahí, Now, if you come out of there, por eso es que, mire, puede ser difícil, that's why it could be pero difficult. todo trabaja para bien But everything works out for good. para aquellos For those que aman a Dios, that love God, que conforme a su propósito that according to their purpose, fueron llamados. they were called. Deja de estar huyendo del día de la bendición de tu vida. So stop running from the day of your La blessing. gente huye del llamado de Dios, People run from the calling of no God, sabiendo que están huyendo del día de la bendición. not knowing that they're running from the day of blessing. Mira, lo que yo tengo en el cielo, What I have in heaven, por yo aceptar el llamado, because I accepted the calling, no me lo quiero perder. I don't want to lose out. Esa porción no me la voy a perder. That portion, I will not lose it. Por estos años, For these years, por este tiempo, for this time, por los días difíciles, for the difficult days, por los días de llanto. because of days I've cried. ¿Tú no crees que será más grande la recompensa? Don't you think that my reward is greater? Deja de estar quejándote porque Dios te llamó Stop complaining because the Lord has called y you huyendo del llamado de Dios. and running from the calling of God. No seas tonto. Don't be a fool. Dios siempre nos bendice. God will always bless us. Siempre. ¿Cuándo? When? Todo el tiempo, All the time, todas las veces. all the times. Él es bueno. He is good. Por lo tanto, ¿por qué sabemos que la voluntad de Dios es buena? So we know that God's will is good. Pero si nosotros no tenemos conciencia But if we are not aware de que nosotros tenemos un problema metido dentro de nosotros. that we have a problem within us, ¿Qué significa esto? and what does this mean? Que nuestra naturaleza carnal That our carnal nature es contraria a la voluntad de Dios. is contrary to God's will. O sea, tus inclinaciones naturales Your natural por inclinations, naturaleza son contrarias a la voluntad de Dios. by nature, they are contrary to God's will. O sea, tú no te vas a levantar por la mañana y dices, tengo unas ganas de orar 3 horas. That means you don't wake up in the morning and say, I want to pray for Tengo 3 ganas hours. de ir los 40 días de adoración a la iglesia todos los días. Or say, I want to go during the 40 days of fasting every day to church. No, tu naturaleza carnal no te va a decir que quiere adorar con los brazos levantados por 1 hora. Your carnal nature doesn't say, I want to lift up my hands and praise for an O hour. que quiere ayunar, no te va a decir eso. Or that you want to fast. It won't say O that. sea, tu naturaleza natural Your natural nature, está infectada. it is infected. Porque en el Edén, Because in Eden, cuando Adán y Eva pecaron, when Adam and Eve, they sinned, Satanás les injertó su propia esencia. Satan, he injected his own essence. Una naturaleza pecaminosa. A sinful nature. Es una naturaleza caída. It is a fallen Con nature. inclinaciones que son contrarias a la voluntad de Dios. With an inclinations that are contrary to the will of God. Y la gente no atiende eso. And so people do not attend to Quieren this. agradar a Dios sin atender su naturaleza. They want to please God without attending to their La nature. gente me dice, ¿qué tengo que hacer para que todo me vaya bien? People say, what do I have to do so that everything Quieren works una out? lista, que yo le dé una lista. They want for me to give them a list. Y el problema es que esto no es una lista donde yo hago esto, hago aquello, hago lo otro. Así no funciona.
But the problem is, this is not a list that I can just check things off. Dios tiene que cambiar tu propia naturaleza. God has to change your own nature. O sea, si tu naturaleza como ser humano no cambia, If your nature does not change, no va a haber resultados en tu vida. you will not see the results in your life. Necesitas nacer de nuevo You need to be born again en una nueva naturaleza in a new nature de orden espiritual of spiritual order, conforme al corazón del Hijo, just like the heart of the Son, Cristo. Christ. No es una lista de cosas que hacer. It's not a list of things for you to Es do. morir a una naturaleza It is to die to a y nature nacer a otra. and to be born to Porque la another. naturaleza caída en ti Because the fallen nature within you, todos los días every day, te pelea en contra a la voluntad de Dios en tu vida. it fights against God's will in your life. Todos los días Every day, te hace renegar a Dios. it makes you deny God. Todos los días And so every day, no quiere obedecer. it does not want to obey. Todos los días Every day, quiere hacer lo pecaminoso. it wants to do what is Tu sinful. naturaleza carnal por la cual tú naciste Your carnal nature, the one you were born es with, contraria a la voluntad de Dios. it is contrary to God's will. Si no haces algo, If you don't do one thing, si no tomas decisiones if you don't make para decisions gestionar esa naturaleza, to work with that nature, nunca podrás tomar decisiones conforme a la voluntad de Dios. you will never be able to make decisions according to God's will. El hombre natural The natural man, no lo puede hacer. he cannot do this. Necesita He needs a Dios God para agradar a Dios. so that he can please God. Necesita a Dios He needs God para servir a Dios. to serve God. Necesita a Dios He needs God para morir al viejo hombre. to die to the old man. De forma independiente no lo puedo hacer. And in an independent way, he cannot do this. No hay un bypass. You cannot Yo bypass no puedo ir this. por la puerta de atrás I cannot go through the back door y decir, pastor, si vengo 4 veces al mes a la iglesia, and say, Pastor, if I come 4 times a month to the y si church, diezmo, and if I y tithe, si canto, and if I sing, ¿tú crees que puedo estar en la voluntad de Dios? do you think I am within God's will? No, No. porque si tu naturaleza no cambia, Because if your nature does not no hay, change, no hay vía, no hay problema, no hay There's- problemas ahí. there's problems there. Necesitas decirle a Dios, You need to tell yo God, necesito I need que me hagas nacer de nuevo. to help me be Me born arrepiento de mis again. pecados. I repent of my sins. Saca de mí esta vieja criatura. Pull out from me this old creature. Esta vieja criatura, This old creature. dile, saca de mí esta vieja. Pull out from me this old Digo, las person. mujeres y los hombres dicen este viejo. La vieja en ti That old person in you no quiere adorar, does not want to worship, no quiere rendirse. does not want to surrender. Tu naturaleza carnal es incrédula. Your carnal nature works in disbelief. Mire, cuando usted está muy tiquis, When you are very picky, que todo te molesta, todo Where- te ofende, everything offends you, es que tu naturaleza carnal se te está saliendo por los poros. is that your carnal nature is coming out through your pores. ¿Usted no se da cuenta? Haven't you realized? Todo te ofende, Everything offends todo you. es como un fo, Everything is just yuck. todo es una desgracia, Everything is just a todo es una disgrace. pelea, You're fighting todo es como que no quiero. and you just don't want to do Ese no es things. Cristo. But that is not Christ. Ese no es Cristo. It's not Christ. Entonces, hay que atender eso. And so we have to attend to this. No podemos vivir el año de la buena voluntad de Dios We cannot live the year of goodwill of God de manera voluntaria. in a voluntary way. Mira, hay gente que cree que la bondad de Dios es como la lluvia. People think that God's goodness is like rain. Y si dice la Escritura que Él hace llover sobre buenos y malos, And God says that He makes it rain upon good and evil, porque es la verdad. and that's the truth. Pero hay aspectos de tu vida But there are aspects of your life que para disfrutarlo, that for you to enjoy them, la bondad de Dios, the goodness of God, tienes que estar en Él. you have to be within Him. No va a suceder porque sí. It will not occur by itself. Va a suceder porque eres fiel, It will occur because you are faithful, porque has permanecido ahí, because you have stood firm, porque has tenido constancia, because you've been constant, porque amas a Dios. because you love God. Y la bondad de Dios And se so God's- derrama sobre tu vida.
Goodness is spilled upon your una y life. otra vez. Time and time again. Amar a Dios To love God. es lo mejor que te puede pasar. It's the best thing that can happen to you. Por eso es importante And so that's why it's que important sepamos que la voluntad de Dios es de una manera, to understand that God's will is one way, mi voluntad es de otra, my will is another way, y que mi voluntad carnal and that my carnal will siempre será contraria a la voluntad de Dios. will always be contrary to God's will. La voluntad de Dios siempre es buena, God's will is always good, agradable agreeable, y perfecta. and perfect. No dice fácil, It doesn't say easy. ¿me entendió? ¿No dice qué? Fácil, dice que es buena, It says it's good, agradable it's agreeable, y perfecta. and perfect. Pero tu voluntad, But your will, tú puedes creer que es buena, you may think it's good, pero es maldición para tu vida. but it is a curse to your life. O sea, hay dos cosas que tienes que aprender a lidiar con ellas. So there are two things you need to learn to deal with. Una siempre es contraria a la voluntad de Dios. One is always contrary to God's will. Es tu propia voluntad. It's your own will. La única manera que tu voluntad y la de Dios sean una The only way that your will and God's will becomes es que one Cristo esté conformado en tu vida. is for Christ to be shaped in your life. Pero si tú no has entregado tu vida a Cristo But if you have not given your life up to y no Christ tienes un corazón rendido, and you don't have a surrendered heart, de hecho, es el Hijo de Dios Jesucristo, Jesús hecho hombre, the Son of God, Jesus Christ, siendo Dios, being God, le consultaba al Padre todo. he consulted the Father Y everything. nosotros, chencho de hijo de cara cortado de bajadero, And us. Just simple people. creemos que puedo vivir sin consultarle a mi Padre. We believe that we can live without consulting our Father. Jesús, Jesus, el Hijo de Dios, the Son of God, en la tierra, on earth, pasaba horas he spent hours hablando con su Padre speaking to his para Father conocer su voluntad so that he could know his y will vivir en ella. and to live Y within it. nosotros, tú sabes, con el flow. And us, we just keep a flow. Dios sabe, God knows everything. Dios sabe qué. What does God know? Dios sabe todo, es que no sabe soy yo y ahora es tú. We are the ones that do not know. Entonces nosotros tenemos que tener conciencia And so we have to be aware de que es mi naturaleza that my nature va a ir en contra de la voz de Dios will always go against the voice of God todo el tiempo, all the time. todo el tiempo. All the time. Por eso dice Romanos 12:12, That's why Romans 12:2. dice, no imiten las conductas ni las costumbres de este mundo. Do not imitate the behaviors and customs of this Más bien world, dejen que Dios les transforme en personas nuevas al cambiarle la manera de pensar. but rather let God transform you into new people by changing your way of thinking. Entonces aprenderán And then you will learn a conocer la voluntad de Dios para ustedes, to know God's will for you, la cual es buena, which is good, agradable it's pleasing, y perfecta. and perfect. Pero si tu mente no cambia, But if your mind does not change, si no entregas tus pensamientos, if you do not surrender your thoughts, como decía la chica, tus ideales, your tus ideals, filosofías, your tus philosophies, conclusiones, your tus conclusions, preceptos básicos, your precepts, tienes que entregarlos. you have to Porque la surrender única them. manera que estés acorde con Dios Because the only way you can be in accord with es God renunciando a tu propia naturaleza is by renouncing your own nature y permitiendo que el Espíritu Santo te forme nuevamente. and by allowing the Holy Spirit to shape you again, Trabaje con tus ideas, to work with your con tus ideas, pensamientos, with your con thoughts, tus inclinaciones, with your con tu inclinations, corazón with your heart, y te construya and to construct within con you una mente, with a con mind, pensamientos nuevos with new thoughts que agraden a Dios. that are pleasing to God. Dice la Escritura And so Scripture en says, Proverbios 16:25, Proverbs 16:25, hay caminos que parecen derecho al hombre, there is a way that seems right to man, pero su fin es camino de muerte. but the end is one of death. Eso significa que todos nosotros creemos que estamos tomando decisiones correctas. And so this means many of us think that we're making the right decisions. Nadie se levanta por la mañana y dice, voy a tomar todas las decisiones incorrectas que yo pueda. No one wakes up wanting to make incorrect decisions. ¿Usted cree que es lo mejor? You think that it is the best. ¿Por qué? Tú dices, esto es lo que me hace feliz. And you say, because this is what makes me Esto es lo happy. que me satisface. This is what satisfies Y me. tienes razón. And you may be A right. tu carne le encanta Your flesh enjoys que it. andes suelto como gavete. That you're just acting crazy. A tu carne le encanta, ¿sí o no? Your flesh enjoys this. Le gusta la cosa. It likes it. Agarra para el monte. ¿Y tú crees que estás bien?
And you believe that you are correct. Pero tarde que temprano But sooner or te later, das cuenta you que realize estás cavando para tu propia muerte. that you're digging for your own death. Lo que tú antes gritabas por tu libertad. When you used to shout out for liberty Yo tengo edad para hacer lo que yo quiera. and saying, I'm old enough to do what I want. Tienes razón. And you're right. Haga lo que quiera. You can do what you Las want, consecuencias no las decides. but you don't decide the consequences Porque ya están predeterminadas. because they are predetermined. La amistad con el mundo So friendship with the world es enemistad is to be an enemy para con Dios. to God. No puedo manipular a Dios. I cannot manipulate God. Por lo tanto, And so therefore, al hombre natural to the natural le man, puede parecer que sus caminos son perfectos. it may seem that their walks are perfect. El hombre natural se va a rendir ante los placeres de tu cuerpo, The natural man will surrender to the pleasures of your body, a las inclinaciones de tu naturaleza caída. to the inclinations of your fallen Se va a nature. rendir ahí. It will surrender there. Él susurra siempre a tu oído. He will always whisper in your ear. Pero hay que tener conciencia que hay un camino que es de muerte But we have to be aware of a walk that is of death y es un camino que es de maldición. and is a walk of a curse. Es importante que tú decidas siempre atender la voz de Dios en vez de atender la voz de tu carne. It's important to attend to God's voice instead of the voice of your flesh. La voz de tus deseos carnales The voice of your fleshly te van a desires, llevar a maldición. they will draw you into a curse. A veces la gente no entiende eso. And so people don't understand this. Pero una vez tú descubres que la bondad de Dios y la voz de Dios es bendición, Once you discover that God's voice and goodness is a blessing, no hay otra cosa que te preocupe más que tú estar en su voluntad. there is no greater thing than to be within His will. Es decir, no quieres hacer nada que esté fuera de su voluntad. You don't want to do anything outside of His will. Y eso implica que has aprendido a amar a Dios. And this implies that you've learned to love God. Y aprendes a descubrirlo en la marcha. And you discover Him on your walk. Cuando un hombre o una mujer de Dios se detiene When a man or woman of God stops a esperar por la instrucción de Dios, to wait for God's instruction, está diciéndole, Dios, yo he confiado que mi vida es tuya. you're saying, God, I've trusted that my life belongs Lo to que you. tú tengas que decir de esta situación Whatever you have to say about this situation, es lo más importante que debo oír. it's the most important thing I should hear. Por lo tanto, cuando yo sepa que eres tú, So therefore, when I know that it is you, voy a actuar conforme a tu voz. I will act in accordance to your voice. Todo el que espera en Dios Everyone who waits on God siempre va a descubrir su bondad. will always discover His goodness. Todo el que aprende a esperar por la voz de Dios Everyone who learns to wait for God's voice siempre verá la bondad de Dios. will always see God's goodness. No como tal vez la imaginas, Maybe not the way you're thinking, pero su brazo siempre estará contigo. but His arm will always be Hay with cosas que you. te darás cuenta en el momento. There are things you'll realize in the Hay moment. casos que tardarás años, There are times that you may pero delay years, entenderás que la mano de Dios estuvo contigo, but you will understand that the hand of God was with you, guardándote, keeping you, protegiéndote, protecting you, quitándote, removing from you, colocándote, or placing within todo you, para la bendición de tu propia vida. and everything for your own blessing Y para bendición de tu vida y para el plan de Dios para tu vida. and for God's plan within your life. Pero esa conciencia tenemos que hacerla. But this awareness, we have to create Porque si this. usted no crea esa conciencia de vivir para Él continuamente, Because if you don't create the awareness of living for Him, usted se pierde del año de la buena voluntad. then you're losing out on the year of goodwill. Se va a perder de Él. You will lose it. Porque usted va a estar siempre esperando que sucedan cosas buenas. Because you will always be waiting for good things to occur. La voluntad de Dios siempre es intencional. God's will is always intentional. Hey, te lo voy a repetir. Siempre es intencional. It is always intentional. A Dios no le sorprende nada. God is not surprised by anything. Dios no lo toma por sorpresa nada. Nothing surprises God. Su voluntad tiene intención, His will has an tiene intention. dirección, It has direction. tiene nombre, It has a name. tiene It palabra has a word. y tiene resultado. And it has results. No me entendió. Dios no anda jugando a la ruleta rusa. God is not playing Russian roulette. Él no anda jugando a la suerte. He's not playing by chance. Déjame ver qué pasa. Let's just see what Pues happens. que sea lo que Dios quiera. Let it be what God wants. No es eso. Si fuera lo que Dios quiere, espera. If it was what God wanted, then you would wait. Si es lo que Dios quiera, párate ahí y no te muevas hasta que Dios te hable. You would stand firm and not move until He Porque speaks. esa expresión es a la suerte. Because that expression is as if by chance. Es una resignación. It is a resignation.
resignarme y rendirme no son la misma cosa. To resign and to surrender are not the same El things. resignado lo ha intentado todo Those that have resigned, they've tried y everything. se dio por vencido y dijo que pase lo que pase. They've given up and say, let it happen, whatever happens. Y después dice que se haga lo que Dios quiera. And then they say, let it be what God wants. Eso no es vivir bajo la voluntad de Dios. But that is not to live under God's El que will. vive bajo la voluntad de Dios Those that live under God's está will, rendido a su voz. they are surrendered to His Ese toma en voice. consideración la voz de Dios en primer lugar He places God's voice in first place. y espera And he waits hasta until que Dios hable. God speaks. Estad quieto He is still. y ved And he que says Dios es bueno. and sees that God is good. Ay, Dios mío, no desayunaron hoy. Dios es bueno. God is good. O sea, Dios está queriendo que entendamos que no hay nada, es un tesoro. God wants us to understand that He is a treasure. Vivir para Él, To live for Him, tomar su vida, to take His life, escuchar su voz, to listen to His escuchar voice, su instrucción, to listen to His escuchar su instructions, consejo. His advice. Hay gente que huye del consejo de Dios. There are people that run from God's advice. ¡Wow! Tienen que tomar decisiones trascendentales They have to make life-changing decisions. y no quieren escuchar lo que saben que tienen que escuchar But they don't want to listen to what they know they should listen porque to. le dan más peso a su propia naturaleza Because they give a greater weight to their su own propia nature, voluntad to their own will, que a lo que Dios tiene que decir. than what God has to say. Ten paciencia. Have patience. La bondad de Dios God's goodness. siempre es mejor It is always better que mi mejor sueño, than my greatest en mi dream, mejor temporada. than my greatest Es mejor season, que mi oración más espectacular. than my greatest prayer. Su bondad no puede ser exagerada. His goodness cannot be exaggerated. No puede ser exagerada. It can't be No hay exaggerated. nadie más bueno que Él. There is no one better than Yo him. no lo puedo superar en bondad. I cannot win him out in Entonces goodness. me rindo. And so then I surrender. Rendirme es And so to surrender que is yo sé de antemano, that I know beforehand, antes que Él lo haga, before he does it, que lo que Él va a hacer that what he will do siempre will always es lo mejor para mi vida. the best thing for my life. Y yo no quiero vivir fuera de ese ámbito. And so I don't want to live outside of that atmosphere. Claro que vas a requerir fe, And yes, you're going to require faith, porque sin fe es imposible agradarle. because without faith it's impossible Él to te please dice, lo him. único que tienes que saber de mí And he says the only thing you need to know es que yo soy bueno. is that I am good. Si lo crees, And if you can believe this, espera por mí. then wait for me. Escucha mi voz. Listen to my voice. Escucha mi consejo. Listen to my advice. Escucha cuando te llamo. Listen when I call you. Espera And wait. y ríndete. And surrender. El que vive rendido And those that live no surrendered, está resignado. they are not El resigned. resignado es que pase lo que pase. Those that resign, they just El que wait. está rendido en Dios But those that are tiene surrendered su in God, esperanza en su Señor, they have their hope in que their sabe Lord, que no lo dejará solo that they know that He will y not que leave lo them, levantará aunque sea de las cenizas. and that He will lift them up from the Dios ashes. te está llamando And so God is calling en you este tiempo in this time a vivir el año de la buena voluntad en tu vida. to live the year of goodwill in your life. Pero el año de la buena voluntad en tu vida But the year of goodwill in your life tiene que ser voluntariado. has to be voluntary. Tienes que decir, yo me voluntareo. You have to say, I volunteer. Yo quiero vivirlo. I want to live through Yo that. quiero vivir tu bondad. I want to live your ¿Y goodness. qué vas a hacer? And what will you do? Rendirme Then a surrender tu voz, to your voice, a tu consejo. to your advice. En ese año And so in this te voy year, a considerar I am going to consider en mis you planes, in my plans, en mi vida, in my life, en mis decisiones, in my decisions, en mis negocios, in my business, en mi trabajo, in my work, en mi matrimonio, in my marriage, en la crianza, in the raising, cuando no esté bien, when I am not el día well, de la enfermedad. in the day of sickness. Todo el tiempo voy a considerar tu voz. I will consider your voice in all times. Eso es voluntariarse. That is to En volunteer el año de la buena voluntad de Jehová para nosotros. to the year of goodwill of God for us. Alguien que levante su, déjeme ayudar, levante su mano. Alto, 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 alto. Diga, amén. Amen. Gracias, muchas gracias. ¿Me sigue? Ya acabo. ¿Me entendió? Good. Así que la voluntad de Dios
So God's will, es voluntaria, it is voluntary, es intencional, it is intentional, no es resignada o a la suerte. not resigned or to fate. Dios no obliga a nadie a caminar en sus caminos. God doesn't force us to walk in his ways. Dios no te obliga a caminar en su bendición. He doesn't force us to walk in his blessing. No te obliga a caminar en su bendición. He doesn't force us to walk in his blessing. Pero el ser humano pelea con Dios But as human beings, we fight with God porque Dios no lo bendice, because God does not bless me, pero viviendo fuera de su voluntad. but living outside of his will. Así de cabezones somos. That is how hard-headed we are. Peleamos con Dios porque no me ha bendecido, We fight with God because he has not blessed pero us, tomando decisiones como yo quiera. but we're making decisions on our own. Mire, eso no son pruebas, eso son metidas de patas de usted. Those are not tests. Those are just mess-ups that you've made. Las pruebas son cuando Dios te metió en eso. Tests are when God puts you in these Metidas de moments. patas es cuando yo decidí hacer lo que quise y ahora tengo consecuencias. And messing up is when I decided to do my own will. No pelee con Dios. So do not fight with God. Mejor humíllese, It is better to humble yourself, arrepiéntase, repent, ponga su cabeza en el suelo put your face on the y dile, floor, Padre, me arrepiento. and say, Father, I Haz de mí repent. una nueva criatura. Make me a new ¿Y sabe creature. qué hace Dios? And do you know what God Te does? levanta del polvo. He lifts you up from the dust. Él siempre es bueno. He is always good. Pero hay que bajar la cabeza. But we have to lower our heads. Baje su cabeza. Lower your head. Ahora, quiero enseñarte algo. But I want to teach you something. Si quieres vivir el año de la buena voluntad, If you want to live the year of goodwill, escúcheme bien, que esto es importante. now listen, Aprende a vivir en la voluntad fundamental de Dios. learn to live in God's fundamental will. Te voy a dar ciencia y misterio. I'm going to give you a science and mystery. Estoy bromeando con usted. Si quieres vivir el año de la buena voluntad, aprende a vivir en la voluntad fundamental. If you want to live the year of goodwill, then live in the fundamental Well, will. you know, Luli. Sometimes. ¿Qué significa esto? And so what does this mean? Que nuestros problemas son tratando de que Dios nos diga cómo vivir nuestra vida práctica. That our problems is God trying to tell us how to live our practical life. ¿Sí o no? Usted se levanta todos los días You wake up every day y dice, necesito un trabajo. and say, I need a job. Padre, dirígeme. Father, direct me. Y vienen 5 ofertas de trabajo. And you get 5 offers Diga amén. Todas con mejores sueldos. and everything with better salaries. No hay fe aquí. Y usted le dice, Dios, And you say, God, tú eres mi Señor. you are my Lord. A mí no me mueven Nothing will move me, ni la necesidad. not the need. ¿Me escuchaste? No me mueve la necesidad. Need does not move me. No me mueve el dinero. Money does not move No me me. mueve las ofertas. Offers do not move me. Me mueve tu voz. Your voice moves me. Y ahí tienes que aprender a qué? And there you have to learn A orar y poner todo en las manos de Dios to pray and put everything in God's y hands tomar decisiones. and to make decisions. Señor, hay gente que dice, necesito una iglesia. Lord, I need a church. La gente va a la iglesia que le queda cerca, People go to the church that is no a closest la to que Dios le them, asigna. not to the one that God assigns to them. ¿Me entendió? Padre, ¿me quedo o me voy? Father, should I stay or should I leave? ¿Me voy para los New York o me quedo? Should I go to New York or should I stay? Padre, la oferta está buena. Father, the offer is good. Hay billete. There is money. ¿Me voy? Should I go? Pero no me mueve el dinero. But money does not move Me me. mueve tu voz. Your voice moves me. Yo recuerdo cuando dejé el trabajo en 2021, I remember when I left my job in a 2021. las 2 semanas de haber renunciado, 2 weeks after quitting, la oferta the offer de trabajo que me llegó por email that I received through email for work en ese entonces in that moment fueron 175,000 anuales, was $175,000 a más year bono de casi 20%. plus a 20% bonus. Veo a 2 o 3 hablando lengua ahora mismo. Lo que yo rechacé a quien está tomándolo por ahí.
y te pago, decía, pagamos mudanza. And it said they would pay for me to move. Signing bonus de 10,000 A $10,000 signing bonus. por firmar. Just to sign. Angina de pecho. ¿Da piquiña o no da piquiña, Miguel? ¿Pica o no pica? Pero tienes que aprender a decirle a Dios, But you have to learn how to tell God. no me muevo ni vivo por el dinero. I will not move and live from money. No me muevo ni vivo por las emociones. I will not move or live from No my me muevo y emotions. vivo por las circunstancias. I will not move and live by Solo vivo y me circumstances. muevo por tu voz. I will only move and live by your voice. El enemigo sabe. And so the enemy knows. Pero para usted poder tomar ese tipo de decisiones con tenacidad, But for you to be able to make these decisions with tenacity, porque todos nosotros nos tocan tomar decisiones de ese tipo todos los días. because we all have to make these type of decisions daily. Yo no puedo tener temor a Dios para hablar lo que no puedo I cannot have fear of God to speak what I o shouldn't, para decir lo que no debo, or to say things that I should que está not, fuera de la voluntad de Dios. that are outside of God's will. Si yo no aprendo a vivir en la voluntad fundamental de Dios. If I don't learn how to live within God's fundamental will. Por eso es que hay mucha gente lidiando con tantos issues y tropiezan continuamente aun cuando han entregado su vida a Cristo. That's why there are people that are continuously stumbling, even though they've given their lives to Porque no han Christ, aprendido a vivir bajo la voluntad de Dios, la fundamental. because they have not learned how to live under God's fundamental will. El primer fundamento para vivir agradando a Dios es el siguiente. And so the first foundation to please God is the following. Entrega tu vida a Jesucristo sin condición. Give your lives to Christ without condition. Entregas tu vida a Él. Surrender your life to Him. Aceptas a Cristo como tu Salvador. You accept Christ as your Savior. Renuncias a tu antigua manera de vivir You renounce your old way of living para aprender a vivir esa nueva vida. to learn how to live that new way. Ese es el primer fundamento. That is the first fundament. Pero de ahí en adelante But from there on, hay unas cosas que Dios te pide. there are things that God is asking Quiero for. leerte 1 Tesalonicenses 5 del 15 al 22 rápido. 1 Thessalonians 5:15. Y dice, mirad que ninguno pague a otro mal por mal. See that no one repays another evil for evil Después que te conviertas, after you are converted. mínimo. Estos son los requisitos mínimos de la voluntad de Dios. These are the minimum requirements of God's will. Nunca le devuelvas a alguien mal por mal. Never pay anyone evil for evil. Eso significa no tengas rencor con nadie. That means that you should not No be tengas bitter with resentimiento anyone. con nadie. Do not have resentment with anyone. Perdona. Forgive. Segundo, dice, antes seguid siempre lo bueno unos para con otros Second, it says, always follow what is good to one another y para con todos. and to all. Te está diciendo, haz el bien. It is saying, do good. Nunca hagas mal a nadie. Do never do Sé evil. bendición Be a blessing para unos y para todos. for all. Eso es lo básico. Segundo, estén siempre gozosos. Always be joyful. Fíjense. Por lo menos hagan así, de embuste. ¿Sí? Gozosos. Joyful. Tiene que haber gozo. There has to be La joy. voluntad del Padre God's will es que tengamos gozo. is for us to have joy. Gozaos y alegraos en el Dios de mi salvación. To be joy and pleased in the Lord of my O salvation. sea, parte fundamental de la vida en Dios es el gozo. So a fundamental part is joy. El gozo de Dios The joy of the Lord. es mi fortaleza. He is my strength. Estad siempre gozosos. To always be joyful. Oren a veces. Pray sometimes. Ora sin cesar. Pray without ceasing. ¿Quieres vivir la voluntad de Dios fundamental? If you want to live God's fundamental No will, hagas mal a nadie. do not do evil to Bendice a anyone. todo el mundo. Bless everyone. Siempre esté gozoso. Always be joyful. Que nada te quite el gozo. That nothing takes your joy. Nunca dejes de orar, Never stop praying. de hablar con tu Padre. Of speaking with your Father. Continuamente. Continuously. Ora. Pray. Da gracias en todo. Give thanks in everything. Corazón agradecido. A grateful heart. Hay quien ve el vaso medio vacío Some people see the glass half full y otro lo ve medio lleno. and others see it half empty. Y es el mismo nivel. But it's the same level. Ten un corazón agradecido. Have a grateful heart. ¿Qué dice ahí? Porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. For this is God's will for you in Christ No Jesus. apaguéis al Espíritu.
Do not quench the Spirit. Siempre tienes que estar metido en el fuego del Espíritu. You always have to be within the fire of the Spirit. Te lo voy a decir, métete en el fuego del Espíritu, Go into the fire of the en el Spirit filo del Espíritu. and stand on the edge. El espiritual no anda en carnalidades. Those that are spiritual are not El que carnal. tiene una vida de comunión con Dios no anda en carnalidades. Those that have a communion with the Lord are Tiene not una carnal. vida espiritual en el filo. They have a spiritual life that is Dice, on the no line. apagues al Espíritu. Do not quench the Spirit. No menosprecies las profecías. Do not despise prophecy. Examínalo todo. Examine everything. Retener lo bueno. Hold fast to what is Y good. abstente de toda especie de mal. Abstain from every kind of evil. Entonces, después que hagas esto, And then after you've done this, aprende a discernir las decisiones que tienes que tomar en learn la to voluntad de Dios. discern the decisions that you have to make in God's will. Ay, pastor, el año de la buena voluntad de Dios está con nosotros. The year of goodwill of God is with us. El año de la buena voluntad de Dios para tu familia está delante de ti. The year of goodwill for your family is before you. El año de la buena voluntad para tu vida está delante de ti. The year of goodwill for your life is before you. Pero dile, Dios, ayúdame a vivir de esta manera. But say, God, help me live in this way. Imprímelo. And print it. Ponlo en el cristal. And tape it on your mirror. Ponlo en tu carro Put it in your car. y apréndetelo. And just learn Dile, this. Padre, ayúdame. And say, Father, help me. Tengo que aprender a vivir de esta manera. I have to learn to live in this way. Todo lo que viene después de estas cosas, Everything that comes after this, cuando lo veas, when you see it, sabrás si es la voluntad de Dios o no. you will know if it is the will of God or not. Pero cuando ignoramos estas cosas, But when we ignore these things, creyendo que la voluntad de Dios es accidentada, thinking that God's will is an accident, la voluntad de Dios es totalmente con intencionalidad. God's will is always intentional. Tiene una intención y una significancia. It has an intention and a Y la significance. intención y el significado es bendición para tu vida. And the intention and the significance is a blessing for your life. Salimos de la bendición de Dios cuando operamos fuera de estas cosas. We come out of God's blessing when we Por remove lo ourselves from tanto, this. iglesia, escuche bien y termino con esto. And so therefore, church, Hebreos 10, 35 al 36. Hebrews 10, 35 through Dice, 36. por eso no dejen de confiar en Dios, Therefore, do not stop trusting in God, porque solo así recibirán un gran premio. for only then will you receive a great prize. ¿Un qué? Un gran premio. A great prize. Sean fuertes. Be strong. Sean fuertes. Be strong. Y por ningún motivo And by no means dejen de confiar en Él cuando estén sufriendo. stop trusting Him when you are suffering. Hello. ¿Me escuchaste? Did you hear that? Sé fuerte. Be strong. Dile al vecino, sé fuerte. Tell your neighbor, be strong. No, tócale y míralo a los ojos y Touch dile, him and sé say, fuerte. be strong. Dile, sé fuerte. Say, be strong. Dile, sé que estás sufriendo, I know that you're suffering, pero no dejes de confiar. but do not stop Dile, trusting. sé que estás sufriendo en esta I temporada. know that you're suffering in this season. Dile, sé que estás pasando un tiempo I difícil, know that you're going through difficult times, pero no dejes de confiar. but do not stop trusting. Dile, no dejes de confiar Do not stop trusting cuando estés sufriendo, when you are suffering, para que así puedan hacer lo que Dios quiere y reciban lo que Él les ha prometido. so that you can do what God wants and receives what He has promised you. Hello. Tu sufrimiento Your suffering no dice does not say que la bondad de Dios no estará sobre tu vida. that God's will is not upon your Tu life. sufrimiento en este tiempo Your suffering in this no time significa que Dios no va a contestar y hablar y hacer lo que dijo. does not mean that God will not answer you Tu and do what He momento says. difícil en esta temporada Your difficult time in this no season significa que Dios no lo va a hacer. does not mean that God will not do this. Dice la Escritura, Because Scripture says, hey, fortalécete en el Señor. be strong in the Lord.
Fortalécete en Él Be strong in Him y no dejes de creer. and do not stop No dejes de believing. confiar. Do not stop No trusting. abandones la fe. Do not abandon the faith. No dejes de seguir caminando. Do not stop walking, Porque solo así, because only then podrán hacer lo que Dios quiere. will you do what God wants. Vas a hacer lo que Dios te dijo. You will do what God Te said. voy a decir, en medio de ese sufrimiento, In the middle of that en suffering, medio de la angustia, in the middle of your en anguish, medio del día in difícil, the middle of your difficult day, vas a hacer lo que Dios te dice que hagas. you will do what God is saying you to Y do. haciendo lo que Dios dice que hagas, And by doing what God is vas a saying, ver lo que Dios va a hacer. you will see what God will do. Porque Él lo ha prometido. Because He has promised you. Pero no puedes dejar de confiar. But you cannot stop trusting. Días difíciles vas a pasar. You will go through difficult Días days. angustiosos los vas a pasar. You will go through days of anguish Días de sufrimiento los vas a pasar. and days of suffering. Pero si haces lo que Él te dice, But if you do what He is si saying, caminas en su voluntad, if you walk within His will, si haces su voluntad, if you do His will, Él va a hacer lo que dijo que te prometió. He will do what He promised you. Él es fiel He is faithful para cumplir. to accomplish Él all no things. miente. He does not Dios te lie. está diciendo, And so God is telling you, aprende a hacer su voluntad learn to do His will en todo tiempo, in all para que times, puedas ver mi mano obrando sobre tu vida. so you can see my hand working in your Si life. tú aprendes a ver tu mano, And if you learn how to see His hand, si aprendes a ver mi mano, and if you learn how to see my hand, yo voy a estar contigo, I will be with you, levantándote, lifting you up, ayudándote, helping you, liberándote, delivering you, sanándote, healing you, restaurándote. restoring you. Esa es la voluntad de Dios para tu vida. That is God's will for your life. Si tan solo escucháramos su voz If we could only hear His voice y opináramos menos. and we would have less opinion, Nos encanta opinar. because we enjoy having an Es que yo opinion. creo, pastor. Is that I think, Es Pastor? que yo pienso. Is that I believe? ¿A quién le importa? But who cares? ¿Sonó cruel? Does that sound cruel? Yo espero que sí. I hope so. Porque no es mi opinión. Because it's not my opinion. Es lo que Dios te dijo. It is what God said. Pero no le hemos considerado. But we have not considered Him. Hemos tomado decisiones. And so we've made decisions. Y después decimos que está todo bien. And then we say everything is okay. Nos ayude Dios a temer. Let God help us to No fear. tememos a Dios. Because we do not fear God. Porque es más fácil opinar. Because it's easier to have an opinion. Es fácil predicar desde la opinión. It's easy to preach from your opinion. Para opinar no hay que orar. To have an opinion, you don't have to pray. No ayunas para opinar. You don't have to fast. No pasas horas delante de la presencia de Dios para opinar. You don't spend hours before the presence of God to have an opinion. No, para eso no hay que orar. You don't have to pray for Para that. opinar no hay que morirse. To have an opinion, you do not have to Para die. opinar no hay que poner las cosas en la mesa. You don't have to put everything on the table. Para opinar usted sencillamente habla y te molesta si dices sencillamente porque quieres, To have an opinion, you just speak as you porque please. no te gusta. The things that you do not Pero like. Dios está pidiéndonos But God is asking en us este tiempo in this time que si queremos disfrutar del año de la buena voluntad, that if we want to enjoy the year of goodwill, este año no es el año de las casualidades. this year is not the year of No es chance. el año de dar puños al aire a la ciega. It's not the year to just throw blows into the Y air. Dios nos está pidiendo primero consagración, God is asking for consecration, dedicación. dedication, ¿Por qué? Porque Él lo está pidiendo. because He's asking for these Y si Él things. lo pide, ¿cuál es el problema? And so if He asks for them, what's the Si es Él que problem? lo está pidiendo, He is asking for these ¿cuál es mi things. respuesta? So what is my Usted answer? puede hacer lo que quiera. You can do what you want Usted puede tomar las decisiones que usted quiera. and make the decisions you Pero want. Dios está diciendo algo. But God is saying Y yo something. tomo decisiones. And so I make Y decisions. usted toma decisiones. And you make Y decisions. usted es responsable de esa decisión. And you are responsible for your Pero decisions. también de las consecuencias. But also of the consequences. Y es difícil And so this is difficult. tener un Dios personal. To have a personal God. Porque es tan personal Because He is so que personal su voluntad es personal. that His will is personal. ¿Sabe que hay cosas que Dios no me va a permitir hacer y a ti sí? You know that there are things that God will not allow me to do, but will Hay allow you. cosas que nosotros como iglesia no podemos hacer. There are things that we as a church cannot do. Como iglesia.
as a church, pero otra iglesia sí. but your church, another church ¿Y may. qué si Dios me la está pidiendo? And so what is he asking for? Ahí está el crecimiento y la madurez de nosotros. Pero es más fácil tener una opinión. But it's easier to have an opinion. Ten una opinión después que vengas en oración. And have an opinion after you've gone in prayer, Después que ores y te vayas en ayuno after you've fasted, y le pongas todo delante de la presencia de Dios and you put everything before his y el presence. Espíritu de Dios traiga convencimiento. And the Spirit of the Lord brings commitment. Trae tu opinión Then you can have your opinion, que esté alineada al corazón del Padre. as long as it's aligned to the heart of the Father. Pero que no nazca en nosotros un corazón de rebelión. But let us not have a heart of rebellion. Cuando el Espíritu Santo nos habla. When the Holy Spirit speaks to Cuando el us, Espíritu Santo habla a nuestra vida dando una dirección porque quiere bendecirnos. when he speaks giving a direction because he wants to bless us, Eso es duro para nosotros. that is hard for us. Dios quiere traer bendición a nuestras vidas. God wants to bring blessings into our Es el lives. año de la buena voluntad It is the year of goodwill para tu familia, for your family, para los tuyos, for yours, para nuestras for our generaciones. Y Él generations. tiene maneras de hacer las cosas. And he has a way of doing things. Son muy particulares. They are very particular. Y el trato de Dios es particular con cada uno de nosotros. And the dealings of the Lord are very particular with Y each Dios person. está preparando nuestro corazón And so God is preparing our para hearts las particularidades de Dios para tu vida. for the particularities of God for your Y life. casi siempre Dios nos comienza a preparar pidiéndonos que hagamos cosas que no nos gustan. And he begins to prepare us by asking for things that we do not enjoy. Siempre Dios nos llama y nos prepara pidiéndonos cosas que no estamos en agrado. He calls and prepares us by asking for things that we do not Porque la enjoy. intención de Dios es aplastar nuestro orgullo. Because God's intention is to crush our pride. Es literalmente aplastar nuestro orgullo. It is to crush our pride. Y una vez está aplastado nuestro orgullo, And once our pride has been crushed, puede construir en aquello que te llamó en la asignación. he can call you then to your assignment. Ponte de pie.